kami sampaikan. Disusun jari minta ampun. Ampunlah kami ibu-ibu, bapak-bapak, niniak mama, cadiak pandai, bundo kadung, adik jo kakak. Kok kete dak dipandian kamu, kadang dak dipandian nan cadiak tidak sano, nan kadang masa kedua. Kami akan mendatangkan sama tantangan Syria Jopina nantalada dalam caranya. Pihak kapado caranoyo nan banamo carano banyak ayu. Buatan anak sungai tua sana dalam pamangkaran jangan rata rangi untuk kahimnya itu nak alay mudia jalan nak kata ruku kok banyak Syria di balai pak sadoiku dalam cara yang alay terata dia kandang tabuah tanutri saro Syria sahalai minta dicabia pinang sabua minta digatok padang panjang labuan basilan babelok jalan katan dikit kok dirantang namanya panjang elok diputar naknya sikit tak tumbuh angan di biar dia rantau jalur ke Malaka dia kato sampai di situ salam lalu sampai pagi kami bagara tanya lagi